Nō tātou te maringanui e te iwi i a Jenny May Coffin, autauā hākinakina hou, ka kōrero mai ki a tātou ia ahiahi o te rā mere e te tuahine nau mai rā tēnā koe. Tēnā koe Scotty. Tuatahi ki ngā whiringa whāiti o te NRL, Rabbitohs ki ngā Roosters hei te pō nei 43 tau te kapa rāpiti e tatari ana kia whakaihuwaka rātou, engari āe rānei, koinei te tau e tutuki ai tō rātou wawata? Taku whakapono, āe. I te hītori o te NRL, kāre i tū atu ēnei kapa e rua mō te maha o ngā pakanga. 209 ngā tukinga i waenganui i ēnei kapa e rua nei. Ā, i whakatā te kapa, i whakatā te kapa Rabbitohs i tērā wiki, Roosters i waimarie kia toa ki ngā Cowboys i tērā wiki. Ā, ki au nei, e hanga ngoikore ana te kapa Roosters i tēnei wā, me te aha, tērā pea ka hutia ō rātou huruhuru e ngā Rabbitohs hei te pō nei. Ā, koinei te tākaro rīki whakamutunga a SBW i mua i tana hokinga mai ki Aotearoa, otirā ki te whutupōro. Ā, nō reira, kāre e kore, ka nui rā tōna hiahia kia toa ngā Roosters ā te pō nei, me tūpato ngā Rabbitohs ki a ia. Heoi, ko Sam Burgess hoki tērā o te kapa Rabbitohs e hoki ana ki Ingarani ki te tākaro whutupōro, ā, mēnā ka hoki ia me te whakaihuwakatanga o te NRL i roto i tana kete, Ko te painga atu tērā mōna. Nō reira, ānei taku whaka, whakatau, Rabbitohs kia patu i ngā Roosters engari ka tata. Tautoko marika Jay May, Rabbitohs tautoko marika i tēnā whakatau. Pō āpōpō, Bulldogs ki ngā Panthers? Ko wai i whakapai ake ka pēnei rawa te pai o ngā Panthers i tēnei tau. I whakatā hoki rātou i tērā wiki, nō reira, kāore e kore, Kei te pakiri, kei te pakari ngā tinana, kei te pakari hoki ngā whakaaro. Ānei tētahi kōrero mīharo hei whakaarotanga mā tātou, i roto i ngā tau e whitu kua mahue ake nei, nā tētahi o ngā kapa i whakatā i te wiki i mua i ngā whiringa whāiti, te ipu NRL i kapo ake. Kei te pai te karawhiu a ngā Bulldogs i tēnei wā, ēngari e rua ō rātou hingatanga i ngā Panthers i tēnei tau, nō reira, e tītaha atu ana ki ngā Panthers. āpōpō. Nō reira, Rabbitohs ki ngā Panthers i roto i te whiringa toa. Nā, ki te whutupōro, e rima ngā whakarerekētanga ki te kapa Ōpango mō te whakamātautau ki a Argentina hei te ata o te Rātapu, nē? Āe, kei te raru tonu te heke o Liam Messam, engari, ki te pono taku kōrero, nō te hokinga mai o Jerome Kaino ki te kapa Ōpango, kua taka whakamuri a Liam hei tuarua ki te tūranga poukāpō. Mōhio ana tātou nā te poro haurangitanga o Aaron Cruden kua uru a Beauden Barrett ki te tūranga topatahi, ā, e hīkaka ana ki te mātakitaki i te hononga mahi tahi i waenganui i a rāua ko Malakai Fekitoa, he ihupuku ki te tūranga toparua i te kākahu o Pango. He rawe a Malakai, engari ka rite rānei tana rawe i te whakataetae 15 ki tana rawe i roto i ngā whakamātautau a te kapa o Pango, ko te tūmanako he āe te whakautu ki taua pātai rā. Nō reira, kapa o Pango kia toa, Argentina rānei kia toa? Āe, kapa o Pango. Kapa o Pango. E te tuahine Jay May, e mihi nui atu ana ki a koe, pai rawa atu wēnā kōrero. Tēnā koe.